Acuhkanku. Acuhkanku tak mau tahu. Makipek tiang sing nyak nawang. Dia makipekang. Men coba nyi acuh jak cang. Oh kan makipek. Makipek. Yang anu sing dadi cuek ajak leluhur, raga sing dadi cuek. Makipek kan raga ajak timpal sing dadi cuek. Makipek. Ada orang tua sing dadi ajak anu ajak panak sing dadi cuek. Makipek kan. Sing dadi. Makipek. Nah, terus makipek. Kipek terus. Makipek kan tiang sing nyak nawang. Luka, luka, luka yang kurasakan. Barong, barong. Ala sing nada, nada berong orang. Meluka. Kulo marang berong. Men luka apa? Luka lo nada berong. Luka, luka. Koreng, koreng, koreng. Jitne koreng. Jorok aja nyi. Tuh mara jorok tuh koreng. Luka, luka. Metatutat, metatutat, metatutat. Sangat. Luka. Metatutat. Metatutat. Nah. Cang bendan man makene. Metatu-tatu-tatu ane rasa yang bertubi-tubi-tubi yang kuberikan. Mejal jal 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 menekal bang. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Tresnane makapuak asibak lima. Tresna apa makapuak asibak lima? Mencinta. Cinta tresna. Tresna. Bertepuk. Makapuak. Sebelah tangan. Asibak lima nih. Tresnane makapuak asibak lima. Nanging tiang wales kenyem luwungan. Bertahan satu cinta. Ngoyong abesik tresna. Bertahan satu C I N T A. Coba mah C apa bahasa Baline? I apa bahasa Baline? Harus besik-besik ngartiang kata C I N T A. Depakintes. Besik-besik. Besik-besik. Nah, nah. C I N T A kan abjad. Oh, abjad yang bahasa Indonesia abjad. A B C D sampai Z. Z. Yen sastra ada. Yen bahasa Bali. Ada. Kengken. Ana cereke data data celeke mara ba. Eh, ceketiang. Bahasa Bali nika nak bahasa ibu nika ampun uyak-uyak bahasa iraga. Mengken. Ada tuh. Ana cereke data sawala maga botonya. Adi maga botonya. Maga benga pejayatnya. Sing maga bo. Sing maga botonya. Kata sing maga bo. Bertahan satu cinta. Ngoyong abesik tresna. Bertahan satu C I N T A. Ngoyong abesik C ulunete. Oh, yan C I N T A ka abok ka sastra Bali C ulunete. C maulu dadi ci. Adi cang adi. Co jangan ulu dadi ci. Adi cang. C jangan ulu dadi ci. Jeng cang. Mece maulu. Patukin ne. Ya nom misi ulu, bacane ni. Ya nom ulu dadi ni. Yen le maulu. Yen le maulu dadi li. Le maulu dadi li. Yen li maulu. Adi ben jangin ulu. Li be maulu de jangin ulu ben. Ujang saya ulu lena. Adi itu. Napa pandai maulu? De jangin ulu en le be maulu de jangin ulu ben. Nyanan liu maulu gemro ya. Oke. De jangin ulu. De jangin. Ah, le maulu li. Li. Be maulu ben si titik. Li. Apa mesti itu? Le. Apa nulu? Apa nih? Titik eh? Di tengah le ne misi ulu. Cecak adan cecak. Misi titik. Be cecak ben titik. Pacaran nama wirama tuh, anu apa dan itu? Makakawin nama mawirama. Guru lagu ada. Guru lagu. Guru lagu. Suara panjang, suara pendek mawirama. Ba ulu misi titik. Contohnya kéné contohnya. Ya nak mawirama ring anu di pura kéto kéné contoh. Bisa, Nyi? Bisa. Di SD pidan maan pelajar mawirama. SD? SD. Orang kéné contohnya. The Pagindas kéto, Nyi. Atau makakawin Pagindas. Tengah kéné. The Pagindas. Ah! Makakawin. Ah. Ana kéto sing. Boya sing ujangnya. Sa, dua, telu, papat, Diliu ya, Gang. Ah. Ujang dili, ujang diliu ya, Gang. Di uluné ya, Gang. Ujang uluné ya, Gang, ngentut tas ya. Kan ulu misi titik. Tapi né paling lunga di titikné ya, Gang. Ah, jorok beli. Ada sing kéto nang nguyak-nguyak kéto. Oh, ini suara panjang, suara pendek, guru lagu. Guru lagu. Oh. Liu ya kan di titikné paling kéto. Artiné ditu dadi besik asal suba misi ben ulu to. Suara panjang. Suara panjang. Ah, guru. Guru. Ya, jani sing kéné nak, eh. Kéngkén. Ujang ajak duo kan. Wah, dadong, eh. Dadong reron. Heeh. Pang milu kan main. Cang uling 6 bulan badakang cang dadong reron pang bangké polon. Adi kéto. Sing bangké-bangké tlekotokan. Ajan kok. Oh. Ibi diabing, dia unda tulu dancang. Wah, beulung. Kéngkén. Makeber, bé. Emai, sakti yo. Dadong cang bisa ngeliak. Aja dah. Yé, ipuan nyobakang ilmu. Heeh. Bungkak namanya bungkak. Bungkak. Lungah. Lungah, lungah. Kan niki di penyanyi. Bungkak. Heeh. Bungkak di penyanyi setruma jak dadong cang. Puya. Ah. Makelo-kelo dadi nyuh. Oh, oké. Kucit setrum. Kucit setrum. Pus. Dadi céléng. Ing. Adi apa? Dadi bé guling lah. Rumah. Oké to. Oh. Gas tuan. Engkén. Godél nih, godél. Berarti ada nak madan kéto. Berarti nak dini teruna-teruna I Bungkak, I Godél. Dia aja kéto ngaé adan nih. I Godél. Soroan beburon. I Bungkak. Nyanan ngaukin I Bungkak. Eh, kak, kak, kak. Ada nih, pekak. Yén Godél kan saru, "Hai, Del." Itu tuh keren, Dék. "Hai, Del." Bungkak nih, Bu. "Oi, kak, kak." Bungkak, bungkak. Ih, kayang ya gedé inyuh ada nih. Dadongé. Heeh. Nah, orin main. Jadi tu melajah. Oké, tu. Patut mawirama. Mawirama. Apa dan sebagainya. Heeh, ngigel, magending, itu melajah. Heeh. Ayo, nah, nah. Koken yo. Ya. Do ben telepon, salah sambung nasi. Oké, tu. Dong. Dadong. Yén sing gamel sing nyak susu ya. Nah. Oh. Tuh. Mémékné bungkak. Tak kéto koné dong nih, dong, pang anu dadong koné nih. Bungkak bengartiang lintunya nih. Cakar, cakar dewa. Nah, dap-dap dadong cang tawang sih. Eh, bang. Ayo, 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 ayo. Celana dadong kelér dong. Engkén dong. Talén celana nih. Hah? Talén celana nih. Talén celana. Talén celana. Dong mai matelanong. Yé, sing macelana cang. Oh ya, sing matelanong, alin talén celana. Apa yang lenteng jepit ya belum kadén talén celana lah. Apa tuh? Usus buntu sing. Usus buntu. Aduh, aduh. Engkén. Iya. Apa tuh? Dadong ngoréng urutan doang kelang. Ané kelang bejang dikukus nih. Ané kelang nih adi nu dini nih. Tegul nak tali rapia ngon. Apa nih? Urut nih. Semutan ya semut ya. Oke tuh. Oke, one more again, bro. Kabel. Angin engkau tukar di jaba. Angin engkau mangun yadnya sami. Ring banjar. Tuminyal tiang tali. Beli, beli, dokter. Dokter, dokter. Dokter. Kéngkén dadong nih. Aduh. Mati. Dia nawang nih, dia pulas nih ya tuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, mati dadong cang. Mati. Mati. Aduh, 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 aduh. Oh, mati ya. Aduh, aduh. Mati. Nah, pang sing aba mulih, Win. Aduh. Ini carané. Inggih. Cara ngigel calonarang. Inggih, Ida Dané sané banget wangiang titiang. Sané wikan Luh Nesti Neranjana bisa ngeliak. Niki wénten bangké mata dadong tiangé. Jeg bak apa niki? Nyah, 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 nyah. Engkén, Bung, mati. Aduh. Duh, bang makecung. Wéh, wéh. Wéh, jorok, jorok. Dok, dok. Dong. Duh, makecung dini dong. Wéh. Duh, makecung dini. Eh, duh, makecung karpét nih. Aing magelang. Aduh. Aduh, jorok. Layah basah. Jauh gumi tu minyak lah. Ada nak di tenganan, kada nempang deh. Ada ratu semeton tiang dikiring banjar tu minyak, king tali ping peno bu ping telu dadong bu mai. Makelo bu sing ten mai, daseng kramo diking wénten nang upacara pangrorasan. Pangras titin titiang majeng ring Ida Batara, Sang Hyang Sangkaning Paran Dumadi, dumadak polih genah nganutang kadi yasa kirtin panglingsir-panglingsir sané kapuput mangkin malarapan antuk puja mantran titiang Ratu. Puja mantra. Mantra. Andai ku tahu. Waduh! Mantra apa andai ku tahu? Ada yang cangkam menteri sandi ya? Eh, Gler. Ken. Dengan cara apapun manusia itu menyembah Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sembahnya pasti akan diterima. Yang penting didasari oleh keikhlasan. Wiartekang guna japa mantra yan kasalimur denang rajas tamas. Mantra apa ja ucapang yan bo kasalimur ken rajas tamas, takkan ada gunanya mantra itu, gitu nah. Oh, yang gitu. Penting ikhlas nih. Oh. Nih. Nah, yang nasi mangkin artiang bahasa Bali, pang lestari budaya Bali. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku, bén pidan kal matén dadong tiang. Ini bisa bahasa Bali apa sing? Gitu. Kapan tiba ajalku? Gitu bahasa Indonesia nih. Jangan ya. Bén pidan teka matén tiangé. Ya kan ci mati malunan. Aduh. Yan mula ganti mati zaman Jepang dia mau mati. Jakti, Bu, sangkaning idup matiné pangenan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Oh, zaman Jepang. Tiang biasa bergerilya niki tahun 40-an. Tiang boné maperang lawan Jepang. Ngiring dané Gusti Ngurah Rai ke Tanah Aron. Kudang Jepang bo mati ben tiang. Kudang Jepang bo améh tiang. Anggon dong apa? Anggon jukut, Bu. Tukang buah Jepang tuh. Juboné. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku, bén pidan kal matén tiang. Ku akan memohon. Tiang lakar mapinunas. Tuhan tolong panjangkan umur semeton di Banjar Tuminya. Ayo, Ratu Betara. Dan malingga malinggih riki, mangdéné panjak riki sehat walafiat. Ngantos kawekah niki wénten dadong tiang kari idup bacut jiwatmanipun niki pang kaladep tiang sertifikat ajak tiang. Ratu Betara. Yén kéné tiang lah preti sentana, bénjang tiang saget mati abénang kénipun yén tiang ten nyak ten malih numadi dadi manusa, Ratu Betara. No, no, no. Yo, yo. Yéning kalugra, Ratu Betara. Rasa sakit keneh tiangé lakar dikiring pada tumijabané ngatur. Tapi ya tuna ya sakit yén tiang kali maurip sapuniki. Rasa sakit penyakit.